Lama Hamya Swnamjaknani Sanmungo haino hai Srangsalo Lama Kasulaikha Khowai Champa Amchaini Lukurok Abubai muthubjagui tongkha Khowai to Champa tei Champa to Asrambari Lahar Koktoma mankheno Amchaio thango sogya Champa thanani police Bishi kolongma jora romoi Khowai town nishime dalbilal Tripura Amchai thangmani lamarok Hamyani bagai belai jingjalok kalaijak Amchaini joto Lukurok abono tuiye sigango bo waini waitam Lahar Kasulaikha Amchaini Lukurok phiaba tabuk sak jora nahar jakliya mungsa saktharmung aboni bagai Lama Swnamjaknani Sanmungo haino hai Srangsalo Lama Kasulaikha Khowai Champa Amchaini Lukurok abobai muthubjagui tongkha Khowai to Champa tei Champa to Asrambari Lahar Koktoma mankheno Amchaio thango sogya Champa thanani police আমরা এখানে সারা আশ্রমবাড়ি রাস্তা খারাপ আছে এই জন্য এনেই অবরোধ করা হয়েছে তো প্রশাসনের তরফ থেকে কি আশ্বাস দেওয়া হয়েছে 10টা আমি অক্ষণ আইছি 10টা থেকে মনে হয় আরম্ভ আগেও এরকম অবরোধ করছে কিন্তু কথা দেওয়া হয়েছে কিন্তু কেউ সংস্কার করেছে না ঠিক Abo hakino koktoma mankheno Amchaio thango sogya PWD bedekni ojamarok paithago takdino Lama Swnamjaknani kok rijakmani bai haino hairo sawina harjaka Lahar kasumong phiaba Lama Swnamjaknani bagai teiwai busuk Lama kasunani nangnai Lukurok abo jorano kok sasinai Khowai ni simi biplopni koktum Chini Khorang